Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Chance Mozobanda. Tili ndi zambiri posachedwapa. Mtsogoleri wa dziko la Botswana, a Duma Boko, ati maiko amu Africa akuyenera kuunikanso maloto awo pa chitukuko cha derali kuti athe kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akhuza anthu mchigawochi. A Boko alankhula izi ku Lilongwe, ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino, Kamuzu Palace, pa tsiku lomaliza la ulendo wawo wocheza mdziko muno, pomwe atsindika kufunika kulimbikitsa mtendere mu Africa. Mtsogoleri wa dziko la Botswana, a Duma Boko, wati Malawi ndi dziko la mtendere ndipo anthu ake ndi amsangala. Pa nkhani ya ubale, a Boko atsindika kufunika kuti maiko amu Africa agwirane manja pokonzanso tsogolo labwino kudzera mu ndale ndi ntchito zachuma, ngakhale akukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo, mwa zina. Iwo ati Africa idzuke ndi kupereka chiyembekezo kwa mzika zake polimbikitsa mtendere. This spectacular future for Africa. Pali tsogolo lowala la Africa. Pakali pano tili mkati mokonzanso zinthu kuti zimenezi zitheke. Mgwirizano umene tasayinira kunowu ndi chitsimikizo choti tigwirenso ntchito limodzi, osati nkhambakamwa chabe. Heroic rhetoric, but a firm commitment to action. Poyamba, President Lazarus Chakwera anati kukanakhala kuti dziko lino silili pa ubale ndi maiko ena, anthu mdziko lino sibwenzi ali ndi chiyembekezo. Without the added stresses to our economy. Ngakhale takumana ndi mavuto azachuma chifukwa cha nkhondo omwe ili kumvuma maiko aku Ulaya, yomwe idachititsa kuti mitengo ya feteleza ndi mafuta a galimoto ikwere ndi mitengo ya katundu wina, komatu sitidabwerere m'mbuyo. Chimodzi mwa zisomo zomwe zatithandizira kuti anthu apeze mpumulo ndikukhala nachonso chiyembekezo ndi ubale wabwino omwe tili nawo ndi maiko ena. Track with our focus on development across the country is our good relationship. President Boko anali mdziko lino pa ulendo wake wozacheza kwa masiku 3. A Boko achita zokambirana za ubale ndi mtsogoleri wa dziko lino, komanso kukhala nawo pamwambo wokondwerera kuti dziko la Malawi lakwanitsa zaka 61 lili pa ufulu odzilamulira. Bungwe la atsogoleri a mipingo la Public Affairs Committee, PAC, layikira kumbuyo zomwe alankhula a Duma Boko, kutsindika kufunika kwa ndale kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha pa 16 September. Mneneri wa PAC, Bishop Guilford Matonga, wati ziwawa pa ndale zomwe zikupitirira kuchitika mdziko muno ndi zosemphana ndi mfundo za democracy. Tindi ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko la Botswana, Duma Boko, anatsindika kufunika kuvomereza zotsatira za chisankho mu dziko lomwe limatsatira mfundo za democracy ngati Malawi, pofotokoza amene zidakhalira mdziko lawo pomwe amapikisana nawo anavomereza mwachangu zotsatira za chisankho akuluakulu oyendetsa chisankhochi asadalengeze zotsatira. Bungwe la atsogoleri a mipingo la Public Affairs Committee, PAC, layikira kumbuyo maganizowa potsindika kufunika kuti dziko la Malawi likhale ndi chisankho cha mtendere komanso cha bata. Dr Hastings Kamuzu Banda amene ankapikisana ndi a Muluzi adavomereza zotsatira za zisankho zisadamalizike nkuwerengedwa komwe, ndipo chaka chimenechi cha 1994 sitinaone ziwawa zilizonse. Ndiye uthenga umene akutipatsa a president aku Botswana ndi uthenga umene tiyenera tiulandire ndipo tiutenge ndi manja awiri. Katswiri pa nkhani za ndale, Ayamikani Chitete, wati kugwirizana pa nthawi yomwe dziko likukonzekera chisankho komanso chisankhochi chikadzatha ndikofunikira kwambiri, potengeranso mfundo za democracy zomwe dziko la Malawi limatsatira. Kuvomerezako kudzatengera andale amene akuyimirawo kuti adzavomereza bwanji, komanso povomerezapo adzatengera kuti chisankho chawo chiona kuti chayenda bwino, chifukwa kuti pali ngati pachizungu timati ma benchmark zimene timayika kuti pa chisankho tikanena zoti chisankho ichichi chinayenda bwino, free and fair elections, panachitika chani, panali zoyenera zanji. Zoyenerazo zikakwaniritsidwa, anthu amavomera mosavuta. Mtsogoleri wa dziko la Botswanayo anali mdziko muno kwa masiku 3, ndipo mwa zina kunali kutsindika kufunika kolimbikitsa ubale wa maiko awiriwa komanso nkhani zosiyanasiyana za chitukuko. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Bungwe la National Local Government Finance Committee lati makhonsolo 15 mwa makhonsolo 23 abweza gawo la 1.3 billion yomwe iwo anasakaza zaka zapita pakati pa 2021 ndi 2023 pansi pa ntchito ya Tizidalire, yomwe imalandira thandizo kuchokera ku banki ya pa dziko lonse, World Bank. Mkulu wa bungweli, Dr Kondwani Santhe, wati makhonsolo omwe sakwanitsa kubweza pakutha pa sabata yoyamba ya mwezi uno wa Julayi adziwadula ndalama yomwe boma limawapatsa pachaka. Mkulu wa bungwe la CSAT, Awire Kambwandira, wati akudabwa kuti makhonsolowa akutenga kuti ndalama zomwe akubwezazo. Tindi ripoti la Blessings Kang'ombe. Bungwe la National Local Government Finance Committee, Dr Kondwani Santhe, Wati makhonsolo onse ayamba kufufuza komanso kuti apereke mwambo kwa onse opezeka anatenga gawo losakaza ndalamayi. Dr Santhe awonjezera kuti akulondolozanso nkhaniyi poonetsetsa kuti makhonsolo akusamala chuma kupita mtsogolo. Pakadali pano, mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT, Awire Kambwandira, wati ntchito yobweza ndalamayi ikudzetsa mafunso. Makhanso amene abweza ndalama zimenezi, makhansowa ndi ati? Komanso ndalama zimenezi azitenga kuti? Chifukwa chonena kuti tikudziwa pakanali pano kuti makhonsolo ambiri akuvutika kuti apeze ndalama, makhonsolo ambiri ali ndi ngongole, ndiye nkofuna kuti tidziwe ndithu kuti ndalama zimenezi azitenga kuti. Sizingakhale zomveka bwino kunena kuti atenge ndalama pena kapena atchole pena nkumakabweza uku. Zimenezo ndithu nzosavomerezeka. Komanso timafuna tinene kuti nkofunikira ndithu kunena kuti anthu amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi tione ndithu zilango zoyenerera zikuchitika. Ndalama yokwana 1.3 biliyoni kwacha yomwe inasakazikayi ndi ya ntchito ya Tidzidalire imene imalandira thandizo kuchokera ku World Bank. Ndalamayi inasakazika pakati pa zaka za 2021 kufika 2023. M'malo mwa Zodiak ku Mchinji, ndine Blessings Kang'ombe. Ena mwa amayi omwe afuna kudzapikisana nawo pa chisankho mwezi wa Septemba ndipo akuchita nawo maphunziro a bungwe la NGO GCN ku Mangochi ati zikhulupiriro zoyang'anira pansi amayi zikuwapatsabe nkhawa kuti adzachite bwino pa chisankhochi. Mmodzi mwa amayiwo, Alusi Saini, wati zipani za ndale ndi anthu ena akuganizabe kuti amayi sangathe kuchita zakupsa, koma ali ndi kuthekera kwakukulu kutukula madera awo. Bungwe la eni galimoto zonyamula katundu la Transporters Association of Malawi, TAM, ladandaula ndi zomwe unduna za mtengatenga ukuchita, ati posalabadira kalata ya madandaulo awo khuza kuchepa kwa ndalama zomwe akupeza pa mabizinesi awo. Mneneri wa bungwe la, Frank Banda, wati nzodandaulitsa kuti pomwe boma likukonza zonjezera malipiro a oyendetsa galimoto zawo, silikufuna kumva madandaulo awo. Tili ndi ripoti ili. Oyendetsa galimoto zonyamula katundu mdziko muno akukana 40% yomwe boma lidalengeza mwezi wa Meyi chaka chino. Mneneri wa bungwe la eni galimoto zonyamula katundu, a Frank Banda, wati izi zikuwayika pampanipani ngati olemba ntchito chifukwa ntchito zawo zamalonda sizikuyenda bwino kuti awonjezere malipirowa. A Banda ati pofuna kuthana ndi vutoli, pakufunika kuti unduna wa zamtengatenga ndi unduna owona za ntchito pamodzi ndi olemba ntchito, mwa ena, akhale pansi ndi kukambirana mitengo yonyamulira katundu kuti nawo adzipeza phindu akalipira antchito awo. Mdziko muno makhala mochitika devaluation, komanso muza zachuma sizikuyenda bwino, komanso ndalama zakunja zikusowa, zimene zikupangisa kuti china chilichonse chimene ife timagwiritsa ntchito pamagawo takamayenda pansewu timachigula pa mtengo wa black market, koma mmalawi kwacha. Komanso mabanki akulephera even kutigulira magalimoto ena anyowani chifukwa chakuti forex mulibe, chimene chikupangisa kuti china afuna even kugula galimoto timayigula pa mtengo wa black market. Mneneri mu unduna wa zamtengatenga, a Watson Maingo, wati potengera kuti kalata ya madandowa yatumizidwa kwa mlembi wamkulu mu unduna woona zamtengatenga, mayankho achokeranso ku ofesiyo. Iwo anabweretsa kalata, nafenso ndiye kuti kuchoka yankho kudzera mu kalataso ipita kunenapo za amene unduna wayilandirira nkhaniyo ndiponso mwina zomwe unduna ukuchita malingana ndi nkhaniyo mmene yabwerera. Pakadali pano, mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa galimoto zonyamula katunduzi, a Grey Chisale, wati zokambirana zawo zomwe zinachitika la Mulungu ndi akuluakulu a boma zamanga mfundo yoti akumanenso Lachitatu sabata ino. Zokambirana zimenezi zayenda bwino chifukwa zapangisa kuti kukhazikitsidwe tsiku limene tikhoza kukhala ndi onse okhuzidwa pa nkhaniyi kuti tikambirane ndi kuona kuti mavuto amene ifeyo tikudandaula tikhoza kuthandizidwa motani. Oyendetsa galimotowa akufuna kuti mabwana wawo awonjezere malipiro ndi 100%.